Assalamu alaikum, baadiŋ Ɲaaninkoolu. Assalamu alaikum, Ɲaani Saame kafudiŋolu. M be ali bee kontoŋ na. Ali baadimmaa la kadiyaamu Ibrahima Diba. N naata, m be Ɲaani bankoo kaŋ. N ŋa kibaaroolu moyi, m maŋ a miira a ye niyo kuyaa. Bari n si a fo n surprise ta domandiŋ, anduŋ disappoint ta domandiŋ. Moro Jobaate, n ka a fo a ye Uncle Moro, meŋ ye a loŋ ko UDP diŋo lem, i ye jikoo soto a to, i ye a londi nuŋ as a chairman Kuntaur Area Council. I ko Siaka Jatta, a ye wo le miniŋ a la kataa la, a ko a ye wo le marasa ka a samba kafu kono, ka a fo miŋ ye NPP. A faŋo ye a loŋ ka a fo ko ate Siaka maŋ ke feŋ feŋ ti NPP. A lafita ka miniŋ ka a fo ko a si Ɲaani siiraŋo, a si wo bondi noo le, ka wo dii Barrow la, niŋ a ye Moro nakindi a faŋo la. Moro, Siaka ye i kataa le, a ye i kataa le miniŋ i la. I be buuɲaa miŋ kono Ɲaani, i be horomoo miŋ kono Ɲaani, i be daa miŋ to Ɲaani, Ɲaaninkoolu be i bondi la jee le. Niŋ a tara nuŋ i niŋ moolu kacaata nuŋ, jikimoolu, lannamoolu, moo soobewolu, a doo be a to i ye meŋ ke, i te a ke la. But it's not too late. Moolu ye jikoo miŋ soto i to, ŋa a loŋ Alhaji Ousainou faŋo ye jikoo miŋ soto i to. Niŋ ite faŋo ye i laa, i niŋ Ala teema, m maŋ a miira i be suutoo sii noo la. Mister Jobaate, Moro, buuɲaa bee le tilinta i la UDP. Hadamadiŋo de, niŋ kuu doo maŋ i sii, buuɲaa wo ɲanta i sii la le. Bari i ye i faŋ dundi kafoo miŋ kono, Siaka maŋ ke feŋ feŋ ti jee, n si n kali Alkuraanoo la wo la. A be dooyaa miŋ kono NPP, a be kunjimoo miŋ kono NPP, a be tenkeriŋo miŋ kono NPP, a be moo le ɲini kaŋ, miŋ ye a loŋ ka a fo ko moo soobewo miŋ be Koyitee, puru a be a faŋ bondi la wo maloo kono ɲaameŋ. Kayay, Kayay, Kayay diŋolu be meŋ to, soobeyaa meŋ to. Kayay diŋolu be kunfaa meŋ kono. Kayay diŋolu tarata baluu siifaa meŋ kono. Ɲiŋ NPP nkoolu naata i ye Kayay diŋolu dooyaa, i ye Mandinkayaa dooyaa, i lafita Ɲaaninkayaa dooyaa la. Atelu niŋ wolu le be kafu la. Ite Moro, i ko i niŋ wolu le be kuu ke la. Moro, i be buuɲaa baa le kono, m maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ. Wo buuɲaa wo ɲanta i sii la le nuŋ. Wo doroŋ, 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 wo ɲanta i sii la le. M be jikiriŋ sobita ɲiŋ na ka a fo, i ye miŋ baluu i la baluwo kono. I ye miŋ baluu, i ye sanji 60 soto le, n laata wo la. Sanji 60 koteke. Wo baata i suufoolu keebaayaata. I maŋ meŋ ke i la baluwo kono kunuŋ. M maŋ a miira ka a fo i baluu ɲaa a koleyaata i ma. M maŋ a miira ka a fo ko i baluu ɲaa, pisaaloo dunta jee. Ɲaaninkoolu ye karitiyo fayi i ye jani, i ye i faasaa. I landiŋ ne soto la. M be jikiriŋ ka a fo ko wala ɲiŋ naanaa la, i be wo jiki muruŋolu murundi le kaŋ de. Haa, bari ɲiŋ Ɲaani siiraŋo ali te wo soto la noo. A maŋ possible. Anduŋ moolu ye jikoo miŋ soto, niŋ i maŋ muruŋ, i maŋ i la miira ɲaa faliŋ, Siaka ye i bula ɲiŋ kataa miŋ kono, i tuta wo kono. N si a fo i ye, i be i bulu kondiŋ poli la, Ibrahima Diba ye ɲiŋ fo i ye jaŋ. Nte de, n laata meŋ, hani a tara nuŋ i ye n ke furee keesoolu kono. I ye n ke furee keesoo kono. Niŋ wo buuɲaa aniŋ horomoo ye faa, wo le fisata ŋa taa ŋa n faŋ sayi Barrow la. Siaka be a la Siakayaa la. A be tuluŋ kaŋ Ɲaaninkayaa la. Ite miŋ mu keebaa ti, i maŋ a fo Siaka ye ka a fo ko wala Siaka, moolu be i tuluŋ kaŋ i baadiŋolu la, moolu be tuluŋ kaŋ i la siyo la, moolu be tuluŋ kaŋ i la yaa la. Ŋa loo ŋa wo faasaa. Ŋa ɲoo muta. Amen. I ko i ka bula wo le nooma. Wallahi, a be dooyaa miŋ kono, i be miŋ soto la jee, wo le be i faa fo Ibrahima Diba ɲiŋ faŋ. Nene de kuma fo le ma miŋ be niyo kuyaa la. Niŋ n na kumoo faŋo ye niyo kuyaa, c'est bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Siaka ye i bula dooyaa le kono. I faŋo bi naa muru naŋ kaŋ luŋ kiliŋ, Ibrahima Diba ye tooɲaa la. I be dooyaa doroŋ ne kono jee. Hani buuɲaa feŋ feŋ te i kaŋ jee. Siyaka, wo maŋ ɲiŋ ne ke samba la. Bari bituŋ, i mu i fansuŋ keebaa le ti, bari ɲaaniŋ siiraŋo ali te kuu noo la, wo loŋ ko ɲaaninkoolu ye kututee le, ɲaaninkoolu ye soofaa le. Niŋ miŋ be i la keeɲaa doo la, i se wo ke. Bari bituŋ, m be Gambia le kono, m be Gambia bondi la le. Niŋ a diyaata Allahu taala ye. Niŋ ali lafita bula la moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ kuu ke la baluwo ti, fo sii fatanfansoo. Ali ŋa taa, m be futa la koodaŋo to le. Sii kuu te ɲiŋ ti, m be banku kuwolu to, itelu le ye a ke sii kuwo to, niŋ daa ka futa jee. I ko i be moolu la yaalu tee la le. I be moolu la kundaalu tee la le. I be ɲaaninkayaa dooyaa la jaŋ ne. Ntelu te soŋ na wo la jaŋ. A te ke la. Ali abaraka. Hello, assalamu alaikum. UDP forever. Nte le mu Abubakar Konta, naata ka moolu bee kontoŋ ɲiŋ forum kallankewo to jaŋ. Yoo, naata le nuŋ fo ɲiŋ video niŋ, sorry, ɲiŋ picture niŋ audio meŋ naata, nte le ye a naati jaŋ. M be moolu bee kontoŋ na, m be Nancy kontoŋ na, m be Kumba fanaŋ kontoŋ na, Sister Kumba aniŋ Sister Nancy, aniŋ Professor Alieu Jammeh, Moro Ceesay, m be ali bee kontoŋ na, Tamba Kamara, Make Wali, m be ali fanaŋ kontoŋ na. Yoo, m be n na moolu bee, mennu bee be ɲiŋ forumoo to jaŋ, m be i bee kontoŋ na. N na ɲaaninkoolu mennu fanaŋ bi jaŋ, m be i kontoŋ na baake. Yaa, Bunja Konta, Kotoke Demba, Lamin Toure, aniŋ baadiŋ toomaalu muumee bee, Seeku wolu ka taa. Yaa, n naata komi ŋa ɲiŋ audio lamoyi, aduŋ ŋa piccoolu ɲinnu je, nte mu ɲaaninkoolu ti, ɲaani m bota jee le. Yoo, n naata na Honorable la kumoo moyi, a kumoo ɲiŋ first janniŋ m be a loŋ na jumaa le faŋo mu, n kijoo ye n fara domandiŋ. Because of, komi ŋa ɲaani loŋ ɲaameŋ, aduŋ ɲaaninkoolu, m maŋ a fo wolu le taa mu Ousainou ti, bari i fanaŋ daa be a kuwo to le, baawo ɲaaninkoo kay a moo kende, m bee le ka deŋ i la. Bari moo kuruŋolu wolu, n ka wolu jenkendi le. Aduŋ ŋa meŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ Moro Jobaate, Ala le UDP deemaa, a mu meŋ ti, a ye a yitandi at the right time. Baawo ate a mu wo moo siifaa le ti, aniŋ Siaka Jaata ɲolu le si taa noo, aniŋ President Barrow. Moo si naa feŋ wo feŋ fo kotenke, a buka wasa, aduŋ a te ke la moo wasalaa ti. So wo le ye a tinnandi la i maŋ a je, ate hani a tara misaali fee ate koleyaa be a kono, bari koleyandiŋo meŋ ye a taki, wo le ye a tinnandi la a wuurita. I maŋ a je a bota a noo to. Yoo, ɲiŋ moolu le mu mennu ye a loŋ ko UDP be ɲiŋ moo siifaalu bee kiliŋ kiliŋ joloŋ na le fo i ye baŋ tak Ala la deemaaroo to. I si a je, niŋ mansakundaa sotota, m maŋ a fo kuruŋolu te tara la jee, bari i te siyaa la baake. Yaa, ɲiŋ nte de, n na miirayaa to, hani saayiŋ Honorable, i be hiinariŋ a la le, aduŋ i lafita puru moolu ye a muta meŋ ti, a ye tu wo to, bari ɲiŋ, moolu ye a muta meŋ ti, a maŋ ke wo ti de. Wo le ye a tinna la a bota a noo to. Yaa, Moro Jobaate, n niŋ a maŋ ɲoo loŋ personally, bari ŋa a loŋ ko ɲaani diŋ foroo, niŋ wo loota daameŋ, a ka tu looriŋ jee le. Sako niŋ a tara a be tooɲaa siloo le kaŋ, aniŋ tooɲaa moolu le be kuwolu la. A si duu ɲaa wo ɲaa, koleyaa si duu ɲaa wo ɲaa, a ɲanta tu la a noo le to. But kabiriŋ a move-ta doroŋ, yes, wo le mu UDP la duwaa jaaboo ti. So, a be daameŋ, Ali a tu i bulu, aniŋ President Barrow ɲolu le mu moo siifaa kiliŋo ti. Anduŋ hani a tara misaali fee a muruta le kotenke ka naa back to UDP, nte si a fo noo, Honorable Ibrahima Dibba, moolu ye i ŋaniyoo je le, ɲaaninkoolu ye i ŋaniyoo je le. Bari yaa, feŋ meŋ tiɲaata, a buka dadaa noo. So ɲiŋ, wo le ye a tinna n la faŋ, Ala maŋ soŋ puru a ye tara wo palaasoo ɲiŋ to, a ye meŋ ɲiniŋ nuŋ fo Ala ye a dii a la, but just because of a la ɲiŋ jikoo meŋ be a la, wo le ye a tinna n la Ala maŋ soŋ puru a ye ke jee palaasi tiyo ti. Because niŋ palaasoo be a bulu nuŋ, a la ɲiŋ jikoo n te wo loŋ na, because a be tara la maaboriŋ ne, hani a tara a be kuruyaa ke la, a be a ke la le duuma la. Bari butuŋ baawo ate taata le fo ate pisaalita. Yaa, ali si yamfa doroŋ, ali ye a bula. A kenseŋo le bi taa la, because UDP, horomoo niŋ buuɲaa meŋ be a kaŋ ɲaani bankoo kaŋ aniŋ Gambia, wo UDP le wo horomoo niŋ wo buuɲaa dii a la. So niŋ ate ye a miira ko a la keejaŋyaa le mu, wo a la ɲiiɲaa le mu, saayiŋ a si naa koyi, a si koyi. A be koyi la a ma le fer, because tooɲaa mu meŋ ti, a maŋ ke ɲaaninkoolu dammaŋ ti, bari Gambiyanoolu saayiŋ i pasita le puru ɲiŋ moo siifaalu ye tara kende groupoo kono, ye tara maaboriŋ jee. So niŋ n futata jaŋ, n si a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nte le mu Abubacarr Konta. Ali si a samba noo Dawuda hani ɲaani groupoolu to. Baawo niŋ ɲaaninkoo ye ɲiŋ kuu siifaa ke, a beteyaata ɲaani, forumoolu ye a loŋ moo siifaa jumaa le mu. Hani a tara n faŋo le baadiŋ. N be moo bee kontoŋ na. Assalamu alaikum.